Maupay nga takna no mga kabombo yan na nga mga takna inaadi kita hiton municipality hiton MacArthur Leyte kun diin mamamakiana kita to mga kabombo kung ano ba ito kabutangan hinini nga mining nga nahihinabo nga ni bungto hiton MacArthur Leyte nga na kun bayada ba ano mga kabombo sinisirang pamadan mga kabombo baga legalities kung may da ba mga kapapilan hinin nga mining corporation nga aanhi nag-ooperate hiton bungto hiton ng MacArthur. So pag yan makabombo inin kadiuntano bisitahon ta iton opisina ni Mayor Rudin Babante. Mayor, kadiliwat po kita hantinin nga pagtaga mining, Yes. which is may da nga to mga tanuman no nga diri na kukuanan good natatanuman mahitungod nga syempre iton tubig ko no inin nabaha. Yes. So may parte tika diton agriculture. Yes. Ano po iton kuampolwat hini? Take iton municipal. Oh, itong lot nga ito niya parte ito ng pag-mining nira dida. Dire and all din yan way back 2022 nagkamayada tong dida mining activity. An era gin ma-mining era pinalit niya tuna. Dire ra nagma-mining kung dire nira ang pinalit nga tuna. So, gin pa inspection to nato na National Irrigation Administration, gin pa inspection to nato na DA, Department of Agriculture, kung ano ano't maupay buhaton parte itong doon yung mga kahagnaan. So far, may da kasi dida, ito dira nga era din mining, so parang mga swamp ito. Ang ibaliwat, maupay ang advantage, ang ginamimina, ang swamp. Kay ang tubo ang humay, dire, maupay. Kay puno man niya ito na blaksan. So, may da ko dida, kilala o sangkay, nga aniya to nagipamining niya kay napalit man kunuhan taga na buyback niya tawag nga buyback ibabalik. So napalitan taga mining in sample nira more than mga 5 hectares. So niyan tungod niya swam ang pagtanong taga dinhi inin na testingan niya yung pagpamining kung ano i-diferensya. An waray pa kuno ka mining aniya hagna naanihin tag 20 la kasako ang kada hektarya. So ang kamay ning liwat tungod niya nakuha ang blaksan ay larom igimbalik ang natural niya nga tuna. So nakaani liwat yan mga more or less 80 to 100. So advantage siring pa niya advantage sa mga maguruma. Pasalamat ko na ako nga na miningan na akong tuna. So siring ko it mag-identify talaga itong Department of Agriculture, DA. So hira adan maensya nga nanginginano ito. So, nanginano ito ng Department of Agriculture na panginano gihapan taga National Irrigation Administration. So, wala man problema. So, that's why, sa rin ko, kung ano ang era gibubuhat, dapat tumanon la nira. Para luwat iningat ito mga farmers nga ato. Mayor, may pag-isumpay lagi hapon hini nga pagtaga humay no. May da kasi mga reklamo liwat gihapon no nga may ada ko no diri nakakagtanom kay itong tubig nalapsay. Kumbaga era mga igigin butang nga mga itaranom iton mga pataba nera nagkakakuruan bagat napabaliwara mahitungod hiton sitwasyon yan ang adto. Ito kasi itong sitwasyon, diri man ito, wala itong kasi dida tubig ang dati. Kaya diri pat natatam kandidat National Irrigation Administration. Ani ba ito niya na, kumbaga kuan, palasaw ba, nagkukuan lang kitang panahon. Kung nauran, amon era pagtanom. Kung waray uran, diri ra nakagtanom. Kay waray pa man dida anhadto, waray pa man ito dida kananiya. So, an advantage sila to dida tungod iba nga nang pamining sugad dito pero an iba nga sinisiring nimo nga ano an irareklamo nga diri na hubsan sugad dito kay may da ang taga niya ada man nanginginano kay pang taga niya National Irrigation Administration ira na ito look out kung ano nira ang pamaagi may daman actually an ira man gud dida siring an pagkaninamon ira pinaka-manager ito niya may ni nagmamining nga nira ira tuna tira din mamining. Di rin nagmamining hindi ira tuna. Kaya nanagtama, illegal talaga ito. Maglagot ang tira yung tuna. So, bali Mayor,
may ada positive iton koan bagat positive iton epekto hiton mining hiton parte agrikultura hit nga daha Barangay Yes. Maya. Yes, opo. Kay isa rin pa ni Kapitan Gimalan, actually, ito niya iya to na iya gipamining. Yeah. Dako tiya pasalamat, dako na po. Kay swamp nga nito imo hagna, taga din ito tubig. Ito yung pagtanom, diri matutoy kay puro ito mga CO. Oo. Once nga ni nga an mining, an black sand, dakot deposit niya rin itong tubig ito nasa sabtang kay bagay itong tao yun. So di rin natutuhay aning pagtanom kay tungod mapasok man itong mine, itong black sand. So waray ni mo naaabot. So ito nga, siring ko, di rin man I'm not expert about that. Ito nga kuan. So kinahanglan ini, secured ka mo anay, di ka nga MGB, mangaro ka man mga permit MGB, DENR, itong mga ahensya nga dapat amo itong yung ina-apply, pag-approve diwat itong. Mati ko kapag ako na aspeto, di rin mapwede diri ka pa yun nga to dito timo imo hagna. Imo itong hagna. Bangin siguro nakatwira pag-agihan kanang private nga karsada. Kasi di that mining kasi, it entrance si daira na itong private land. May daton agihan kasi nalibot la. So kung nalibot ka, makato ka natural kung hainan imo ginaagihan. Live at tigang din habong kito MacArthur Leyte, Bombo Niña Magpilian. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo!